Nɛr malä kɛ nhiam kä nasin kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ, ɛn dämandun Cäŋ Kuɔth Nyak. Gua kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ go̱r jɛn ɣöö dee ruac mɛ dee nyuak yɛ kɛl. Ruac dan ban nyuak kɛl kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ, ruac mɛ ca lat rɛy wecdan kä Akobo West. Ca lat ɣöö nɛnɛ jɛn ɛ lɛr mi bec bec. Ca lat ɣöö ci Murleni cikɛ mɛn ti cuɔp kɛ jɛn da̱ŋ diɔ̱k rɛy wec kä Akobo West i̱ ci kɛn kɛ naŋ. Naŋ kɛn kɛ ɛn walɛ kɛ cäŋ kä 13 kä pay 1 ruɔ̱n 2025. Ca jɛ gɔ̱r nɛmɛ ɛ ŋuɛ̈ni tin kɔn ti kä online kä Nuer Broadcasting Corporation, kɛ lɛr dan ci kɛn jek kä ji̱ dhuaaran rɛy wec kä Akobo West. Wa ca mɛn ti cuɔp kɛ jɛn da̱ŋ diɔ̱k ca kɛ naŋ ɛ kɛn kä Akobo West kä Jonglei State. Ci governor duŋ Jonglei State, you know, cɛ lat nɛnɛ kɛn Murleni ɛ kɛn tin kɔn tin naŋ kɛ mɛn ti jɛn da̱ŋ diɔ̱k. You know. Jɛn ɛn tämɛ ɛn mal i̱ dan i̱ ca tha̱a̱ny kiɛ mëë ca guic ɛn ɣöö dee te kam Nuääri kɛnɛ Murleni. Jɛn ɛn tämɛ ci mal cɛ te ta̱rdiɛn kiɛ tam cot lot. Kɔn mal ti na thi̱n ca guic ɛn ɣöö dɔ̱ŋ ci Murleni ci kɛn dee lɛ ben rɛy wec kä Akobo West, dee kɛn na ben, dee kɛn mɛn bi naŋ. Kɔn mɛn wa ji̱ kɛn kɛ mɛn wa cikɛ wä thok yiër, you know. Mɛn ti cop kɛ jɛn da̱ŋ diɔ̱k tɔ̱ni. Wa mɛn cikɛ wä thok yiër kiɛ gua̱thdan cikɛ wä thi̱n, gua̱thdan la rɛc, la kɛ wi̱i̱ a nuŋ kɛ thi̱n, you know. Mi ci kɛn wä lo̱w kɛ rɛc wä kɛn kɛ kap ce̱tkɛ liaac tin kɔn dee naŋ, dee kul naŋ dee wi̱c, wa jɛn gua̱thdan a wä riɛk mɔ wä tuɔk thi̱n, kä cu kɛn mɛn ti cop jɛn da̱ŋ diɔ̱k cu kɛn kɛ kɛp. You know, kɛ ruacdan ca lat gua̱a̱th ɛmɛ. Wa ci ŋuɛ̈ni rɛy wec in wi̱ni mi kä jɛn Akobo West, wa ci ŋuɛ̈ni ci wä rin rialikä kɛ bikɛ wä kɔɔr jäpɛ kiɛ Murleni tin kɔn tin ca mɛn Nuääri ca kɛ naŋ. Kä mɛn cop jɛn da̱ŋ diɔ̱k ŋäcnɛ becɛ lo̱ŋ, becɛ mi bec bec. Ɛ nyɔk nɛ mɛni ca lat ɣöö ci jɛn cäŋ nhiam ni ɣöö bi kɛn lat. Kɛ ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱ni ciaŋ, la kɛn gal la kɛn ka naŋ kä naŋ kɛn mɛn naŋ kɛn ɣɔk bäni kɛn i̱ kɔn tin la jäpɛ kiɛ Murleni. Ɛn ɛmɛ wa mi ŋa̱c kɛn ɣöö dee tuɔɔk kɛ gua̱thidan ɛ ca mal ca jɛ lat ni ɣöö guic jɛn ɣöö ci nɛmɛ ci riɛk mi cɛ nɛmɛ cɛ rɔ dee tuɔɔk kɛ ɣöö lɛr ciɛ ca mal lat kam nath, kam Nuääri ti kä Akobo ɛn wi̱ni mi kɛn i̱ ti kɔn i̱ la Murleni. Duundɛ ɣöö kɛn rɔɔdɛ luäŋ kiɛ kɛn ɛ gɔaa, you know. Ci Lou Nuer community ci kɛn mɛn daan cɔɔdɛ la̱a̱t, ci kɛn lat ni ɣöö mi jiääk ɛlɔ̱ŋ, you know. Ci kɛn kumɛ South Sudan jiök ɛn ɣöö mi ce̱tkɛ nɛmɛ mi lɛ rɔɔdɛ ni ciaŋ, la jäpɛ kiɛ Murle, la kɛn mɛn la kɛn ka naŋ, kä naŋ kɛn gaat, kä naŋ kɛn ŋɔk, kä näk kɛn na, nɛmɛ ciɛ cuɔ̱ŋ. Kä kumɛ South Sudan thilɛ mi lätdɛ kɛ kui̱ jäpɛ kiɛ kui̱ Murleni. Kukɛ lɛ la run da̱ŋ di, la Murleni la rik la lätdɛ mɔ, bakɛ pal wëë kumɛ South Sudan. Kä jɛn ɛ do̱r mi ce̱tkɛ Nuäär, ɛ do̱r mi ce̱tkɛ Ja̱a̱ŋ, ɛ do̱r mi ce̱tkɛ do̱r in kɔ̱kiɛn. Kɛn Murleni ti̱ti̱, guic jɛn ɣöö kɛn ci kɛn jäl kä rɔ̱diɛn, jäl kɛn kɛ bär kɛl. Kɛ ɣöö guäthdan la kɛn ɛ bikɛ jɛ, la kɛn ɛ bikɛ rɛy bär, kiɛ la kɛ rɛy mat kɛ bär kɛl, bikɛ Nuäär bi kɛn kɛ bin mak, kiɛ bi kɛn tin jiär kɔn lät kɛn bi kɛn kɛ lat, you know. Nɛmɛ ɛ jɛn riɛk ɛ daan ci tuɔɔk ɛn tämɛ, ŋotdɛ kuackɛ mi naan bärɛ la̱a̱t kɛ ɣöö ci nɛy tin kɔn tin la ŋuɛ̈ni cikɛ kɔriɛn, cikɛ wäni kä bɛ Bor, kiɛ kä Pibor gua̱thdan ɛn ca mɛn Nuäär ca naŋ thi̱n. Mɛn cop jɛn da̱ŋ diɔ̱k mi gui̱i̱n ɛmɔ, riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔnɔ. Wa Akobo commissioner, you know, kɛnɛ governors, wa ŋotdɛ kɛn mɛn da̱a̱n a tuɔɔk gua̱a̱th ɛmɛ, kɛn thil mi ci kɛn lar kɛ kui̱dɛ. Gua̱th ɛ ca mɛn ca kɛ naŋ thi̱n, mɛn cop jɛn diɔ̱k thil mi ci kɛn lar ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ka thi̱n bɛ kɛn bi kɛn mɔ bi kɛn go̱r ba jɛ la naak kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n a dee jɛ liŋ kɛ jɛ, kiɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ɛn dee jɛ lar kumɛ South Sudan kɛ jɛ ɛn ɣöö ci riɛk ɛmɛ cɛ rɔ la̱a̱t. Kɛ ɣöö kɛ rik ti̱ti̱, kɛ rik ti ci gɔɔ go̱o̱r ɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi dee kɛ rialikä jɛ. Kɛ ɣöö kɛn Murleni ti̱ti̱, la kɛ rik la kɛn ka lät ɛn gua̱a̱th mi, duundɛ ɣöö ŋotdɛ, ci kɛ ruac ɛmɛ, ci kɛn a go̱r ɛn ɣöö bi kɛn ɛ ka̱m nhial kɛn i̱ ti kɔn la kumɛ South Sudan. Dɛr kula mi jiäk mi tëëd ɛn ɣöö bi kɛn naath bi kɛn ka naŋ. Nɛmɛ ɛ jɛn da̱a̱n go̱r ɛn ɣöö dee nyuak ɛ yɛ kɛl, ɛn ɣöö ca mɛn cop jɛn diɔ̱k ca kɛ naŋ ɛ Murleni kä Akobo West, nɛmɛ dee gua̱a̱n ɣöö dee kɔn diaal a liŋ kɔn i̱ kɔn la Nuääri, kɛ mɛn jiäk ɛ da̱a̱n cɔɔdɛ la̱a̱t inɔnɔ.